Komunidade Santa Cruz fura rasik bee hodi uza ba nesesidade loron-loron, tanba la asesu bee moos husi BTL EPE. Durante ne'e, komunidade iha aldeia Mura, suku Santa Cruz, postu administrativu Nain Feto, munisípiu Dili, deside fura rasik bee hodi uza ba nesesidade loroloron, tanba la asesu bee moos husi empreza públika Bee Timor-Leste. Maibé iha sesta ne'e, ekipa tékniku empreza públika Bee Timor-Leste hahú halo kanalizasaun bee moos ba komunidade iha área ne'e. Kuaze tinan tolu haatan ami bee husi PAM mai ami menus liu, ou laiha liu. Ne'ebé ami uza de'it bee, ami-nia bee tuan, ami fura fali bee tuan ne'e, para ami bele uza para asegura fali ba ami-nia presiza buat bee atu te'in, ami, ne'e mós ami hala'o servisu baibain. Kuaze tinan tolu laran ami bee mai ami araska. Bee PAM mai ami laiha liu. Ne'ebé ami uza de'it bee, ami bá fura bee tuan, hodi ami uza ba bee. Asa bee te'in nian de'it. Agradese sira BTL mai ona kanaliza bee iha oin ne'e, ami haree bee boot ne'ebé. Agradese tebes, bee ne'e bele tama iha kada ami aldeia ou suku. Obrigadu. Laiha bee moos ne'e ami uza duni bee ne'ebé ami baku rasik. Tanba durante ne'e, bee ne'e mai duni meituan to'o agora nia aat ne'ebé ami uza rasik bee ida be ami baku ne'e. Barak ne'e. Tinan barak. Ami uza bee baku ne'e tinan barak. Maibé bee PAM ne'e, nia mai sa. To'o agora de'it nia aat ona la uza. Uluk uza bomba, bee bomba duni. Ne'ebé bee ne'e mak ami uza duni. Bee antes ne'e iha baku rasik. Jestór tékniku empreza públika Bee Timor-Leste hateten, iha semana oin, komunidade iha área Santa Cruz ne'e bele asesu hotu bee husi BTL EPE. Ohin ita servisu iha be Santa Cruz ida-ne'e. Kanu ne'e ita sei dada to'o 400 metros para atu fó bee moos ba ita-nia populasaun sira ne'ebé mak iha Santa Cruz. Ho tesik ba Bemori ne'e. Ne'e mak agora ita halo hela servisu. Pipa ne'e ita dada ho diámetru ida be 90 milímetros. Entaun tanba kanu ida-ne'e kan iha 8 litros por segundo mak iha laran. Se 3 polegadas ne'e biasa 8 litros por segundo mak iha laran, entaun ita bele fornese ba uma-kain ohin ha'u hateten 150 famílias. Ne'e sufisiente hela. Tanba ne'e ita liga husi kanu ida be. Uluk ita-nia parseiru Japaun apoiu ita ne'e, agora ita liga husi kanu ida be. Saida? Iha 8 polegadas mais 6, 6 ita hasai fali ba be 3. Tuir observasaun GMN, daudaun ne'e ekipa tékniku hahú kanaliza no koko mós volume bee antes atu distribui ba komunidade iha suku ne'e. Tuir planu tékniku empreza públika Bee Timor-Leste, sei dada bee ba komunidade nia uma hodi monta kontadór, nune'e kada fulan komunidade sira bele kontribui reseita ba Estadu. Aldeia Mura iha uma-kain besik 900, ho totál populasaun 500 resin. Abraão Amaral, GMN.